Ndi program yathu, ngati munayiona, pali zingapo zomwe sitinazipange. Sitinapange zamafupa. Lero ndikhuzako pang'ono zamafupazo, koma ngati nyamakazi palibe ndiyokhuza nabe ndi mafupa imene sitikamba, koma ndikamba za osteoporosis, kuboka kwa mafupa, mwana ndikatero kusweka kwa mafupa. Ndizikamba bwinobwino. So zinazo ndikuti mwina nthawi ina. Ndinayeneranso kukamba za diabetes ndi nthenda ya mtima amenenso presentation atali kuti amvesese ndi mmene sina kwachita treat, ndiye sitingathe kuwapanga apapa chifukwa cha nthawi. Well, HIV, cancer, and then my infectious disease, matenda ngati malungo, mimba motsekula, zoterozo sitinakambe, mayasazazo sitinakambe. Well, nthawi yathu ndikumene yachepa, ndiye nkhupe kuti munthu yoyikika tikhoza kukhala ndikudzakamba, kapena mukhoza peza ena ndikuwauza specifically kuti tikufuna izizizi kuti adzakuthandizeni. Ngati ndikotheka kuti mwina chifukwa cha chisankho chimene chikubwerachi, komano popanda za chisankhocho, wiki yamawa, that is Sunday likubwera, ndikhala ndili 47, ndiye magazi a diabetes nkhupe amene ndikazikamba, ndiye mutakhala kuti muli ndi mpata kodi kunokonso mwina kuti yochitika makajoyina nawo ya 47. Now tiyambe ndi nkhani mutu wake kumene three scientists and a centipede star. Centipede ndi bongolo, ndiye nkhani makambiro kuti panali ofufuza a sayansi atatu, ndi ofufuza a sayansi wa mmodzi adayanyamula scissors, winayo amaonesa kuti frying pan, selempan, ndiyotentha yoche inayo. Tsono wina ntchito yake inali yomba manja, wina ntchito yake inali yomba manja. Ndiye experiment yomwe adapanga makosanawa inali yoti ama mmodzi amatenga miyendo, amatenga scissors ija ndikudula miyendo iwiri ya bongolo. Kenaka akadula miyendoyo amamponyera mu frying pan, ndi akamponya mu frying pan, wachitatuyo amaomba m'manja pa nthawi imene akumponya mu frying pan, iye akuomba m'manja. Ndi amati akangomba m'manja nthawi imene akugwera mu frying pan, bongolo cha amadumpha. Okay, winayo amamutenga ndikumpitisanso kwa anzake uja, akadulenso miyendo iwiri. Akadula miyendo iwiri, amponyenso mu frying pan, wina akuomba m'manja, bongolo janso ndikudumpha choncho mpaka bongoloja. Kodi centipede ndi bongolo, eh? Millipede bongolonso. Okay, nanka izi ndija. Centipede oye. So anali nankalizi. Aha. So adapanga zimenezi mpaka atamaliza miyendo yonse yanankalizi. Ndiye zinazachitika kuti miyendo yonse itatha, ndikuzamtenga nankalizi uja ndikumponyeranso mu frying pan. Nde uja adazayimbanso mmanja, phwa! Pomba mmanja, nankalizi analephera kudumpha. Sinanga miyendo yonse naye itachoka. Ndiye ndi anthu adapanga conclusion ya study yawoyo kunena kuti when you cut off all the legs of a centipede, it goes deaf. Njira ina, ukadula miyendo yonse ya nankalizi, ukaomba mmanja, nankalizi samamvanso basi, amakhala ngati wagontha khutu. Now, chimene chimapangitsa nankalizi kudumpha, funso langa ndiloti, siyoti kwenikweni kuti inali kuomba kwa manjawo, koma chifukwa chakumva kuotchako nthawi imene amayimba m'manja ndi nthawi yomwe amagwera frying pan, ndi amadumpha chifukwa chakuotcha, osati kuomba m'manja. Koma mascientist amakhulupirira kuti chifukwa chakuomba m'manja. So conclusion yawo ndiyoti, okay, titamaliza kudula miyendo yonse ndikuomba m'manja, nankalizi amagontha khutu. So kaya phunziro lake mukulimva kaya, koma nkhani iyi ndi phunziro lona kuti we treat wrongly. Timachita treat chinthu chosayenera, timachita treat ma symptom munjira ina. Yeremiya 46 verse 11: Kwera ku Giliyadi, tenga mvungoti. Namwali mwana wa Aigupto wachulukitsa mankhwala chabe, palibe kuchira kwako. Pakuti atero Yehova: Chifukwa cha njuwiri ya bala lako, kupweteka kwako kuli kosapoleka, chifukwa cha mphulupulu yako yaikulu, chifukwa zochimwa zako zinachuluka, ndakuchitira iwe izi. Ndege ya ati imene ndi Boeing 787, kuli ndege imene munthu ukayiuluse ndoti kufunikira manual. Anthu amanena ati chimanual cha Boeing ndi chachikulu ngati chichi ndeka zoona kaya, koma kufunikira manual kuti uphunzire mmene ungathe kuyendesera. Okay, so ifeyonso chimene tangophunzira ndi choti we need a manual kumvetsetsa thupi la munthu ndi mmene nthenda imayambira, chotero mmene tingachizire nthenda. I think that's the main message imene takhala tikuyikamba. So kwa lero tikhala ndi gawo lachiwiri la phunziro lathu la thanzi lokhuzana ndi zoberekabereka, reproductive health. Tigwade pansi, tipemphere. Yehova Mulungu wathu wakumwamba, tikuthokoza. Tidapempha dzulo lija kuti mukhale nafe nditipasa moyo kufika tsiku la lero. Palibe china chilichonse chimene chatisokoneza, komano palonso tafika njira kuti tikaphunzire za thanzi. Tikupempha kuti paphunziro ili tikaphunzireponso zofunikira zoti tikazithandizire m'makomo athu. Tikupempha mukhale nafe mu nthawi yonseyi kuti china chilichonse chimene chinakakhoza kulepheresa kuti tikamvesese chimene mukutiyankhula, chimenecho chikachoke ndi mphamvu ya angelo anu. Pempha angelo anu akhale nafe malo ano, mzimu wanu usatisiye m'maganizo mwathu, mu moyo wathu wauzimu, angakhale ku thanzi lathu. Tikupempha kuti mutiteteze mpaka pamene tifike kumapeto. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera zonse, amen. Reproductive health part 2. Kuno ku Malawi. Malinga ndi Malawi Demographic and Health Survey, oneka kuti mankhwala olera akugwiritsidwa ntchito mwa anthu 100 ena aliwonse ku mpoto 54. Sawa, ndi 100 amene ngokwatiwa, tikhuzotero 54 amagwiritsa ntchito mankhwala olera auchipatala. Kwanu kuno nde mwaonjeza 63, ku south 54, so tikuyesesabe. Apezanso kuti kuyambira 1992 kufikira 2015 2016, mutha kuona kuchuluka kwa njira zolerera mmene zakhala zikuchulukirira, kotero kuti kapena kagwiritsidwe ntchitoko 58 yakwera ndithu kuchokera 1992, kuchokera cham'ma 6% kufika 58%. That's on average. And so kamba za trend imene kuti from 92 to 2016, modern contraceptive use by currently married women has steadily increased from 7% in 92 to 58% in 2015 2016. And apeza kuti kwambiri anthu akumakabayisa injectables amene achuluka kuchokera pa 2% mu 92 to 30% mu 2015 2016. Implant from 1% pano 12%. Azimayi ukangotsekesa yachoka pa 2%, pano ili pa 11%. Kugwiritsa ntchito ma, okay, njira zachilengedwe kwatsika chokera pa 4% kulekeza pa 1% panopa mu 2015 2016. Angakhale kugwiritsa ntchito mankhwala olera kwakhala kuchuluka chotero, komano ambiri akusiya kuagwiritsanso ntchito. So this is a percentage of contraceptive episodes discontinued within 12 months among women aged 15 to 49. 62% apeza kuti asiya kugwiritsa ntchito mankhwala aja okomwa. So oti anayamba, komano basi anakuona kuti ah, si abwino, mwina tikhozotero. Tiona zifukwa zake azilemba. So asiya. So ambiri amene asiya ndi azibambo using male condom ndi azimayi using pill. So that's 62% ya iwo amene ankagwiritsa ntchito ma pills. For example, pa 100 aliwonse 62 akumasiya. Chomwenso for the male condoms, ma injectables 41 akumasiya, pomwe amene ayika implant ndi 8 okha amene akumapeza kuti pa 100 akusiya. So that's mmene apezera. And zifukwa zake aona kuti women cited method related health concerns or side effects and a desire to become pregnant as a primary reason for discontinuing a method. So atawafunsa azimayi, amanena kuti chifukwa cha matenda obwera chifukwa cha kumwa mankhwala, side effects. My own sister, just this year, anakomoka ka 11 one day, 11 times. Ndikupita ku chipatala ku Thyolo and so kuti amuyeze kuti, "Okay, what's the problem?" Okay, nde makhala kuti mwina amuyeze ka mwina kuti akodze, basi wakomoka. So they told her husband kuna kuti you akangozisimuka temwe mupangisa kuti akoze. So well, they did and anapeza kuti it was poisoning mu uterus mwake, poisoning mu uterus mwake chifukwa cha contraceptive. And atangomuchosa what was put there, basi anachita. Side effects and desire to become pregnant as the primary reasons for discontinuing a method. Among the other reasons, so ena mwina chifukwa choti, okay, talera kwa nthawi, so tifuna tikhale ndi mwana, then kenaka akusiya kugwiritsa ntchito. So these are amene anasiya kugwiritsa ntchito the male condoms. And among the other reasons cited for discontinuation were the need for a more effective method, frequent sex, husband away. So that's National Statistics Office. And now ndipasa chidwi. Side effects, you can see the trend. Side effects, health concerns, this is 44%, kutsatirana ndi wanting to get pregnant, but 44% for IUD, imene timayikamba dzulo ija, 28% again, this is the highest pama injectables. Pama implants, it's also the highest at 45%, and also pill, it's also the highest, but of course not on the male condom. On the male condom, it's just they wanted a more effective method, 23%, or they wanted to become pregnant, so it's not necessarily a side effect. And so we can see kuti ma problems amene akumabwera ndi ma contraceptives, statistically akuoneka mwa anthu. And I said kakhala kuti pali estrogen dominance, kuchuluka kwa estrogen muthupi ndi kuchepa kwa progesterone, balance yake osakhala bwino, ikhoza kubweretsa matenda osiyanasiyana, one of which ndi osteoporosis. So tipite ku osteoporosis. Osteoporosis ndi nthenda ya mafupa. Fupa lathu kuti lipangidwe ndi kuti likhale ndi moyo, fupa lili ndi ma cells ake. Ma cells iwo amatha, amakalamba nawo, kotero kuti amayenera kuti amene akalamba achosedwe ndipo amene anyuwani amangidwe, okay, apangidwe, ayikidwe pafupapo. So njira imeneyi kapena process ya kuchoka kwa ma cells a fupa ndi osteoclasting, ndipo kumanga kwa mafupa ndi osteoblasting. And now mmene fupa limapangidwira, tikhoza kuti limayendera, well, traffic. Kwanu kuno msewu umene uwu ukupita uku, okay, sangakuyikireni highway. Alakhala afuna akonze msewu wanu, sakuyikirani highway chifukwa choti ndi msewu umwe sizoti kuti pali demand yambiri yofunika highway. So highway timayika pamalo pamene, kapena msewu woti waukulu bwino timayika pamalo pamene, kapena dera kaya ndi, yes, route imene imayendedwanso kwambiri. So ma osteoclast akhala kuti akuchosa ma cells, ma osteoblast odzayika msewu wa nyuwani amayika mogwirizana ndi traffic, mogwirizana ndi kuti fupa limagwira ntchito yotani, mwina nditero. So fupa ngati limagwira ntchito kwambiri, ndiye kuti osteoblasting ikhala yambiri, fupa also lilimba chifukwa limagwira ntchito kwambiri. Koma ngati fupa silikugwira ntchito kwambiri, fupa lija limafowoka, limachepa, kapena kuti samayikapo ma osteoblasts ambiri. So pa chifukwa chimenecho mafupa, for example, ngati munthu ukupanga exercise, osteoblasting imachuluka. Ngati sikupanga exercise, osteoclasting ndimene imaposera osteoblasting. Masiku anowa, for example, azimayi si ambiri amene amakwanisa kubereka mwachilengedwe, one of which ndi chifukwa cha kufoka, a general kufoka kwa mafupa, kotero kuti nkovuta kuti mayi akabereke bwinobwino, ndi chifukwa cha moyo umene tikukhala si uja wa umapita kumunda daily. Ndiye pa chifukwa chimenecho mafupa athu afowoka. Ndiye mafupa akafowoka, okay, zimapangisa kuti fupalo likhale losalimba. So ndikati losalimba, ndingalitekeze mwina ukuzongopunthwa, popunthwa paja ndikugwa, ndikumenya mwina akamwala pang'ono, peza kuti fupa chathyoka. So that's what we mean, kusalimba kwake ndingati umene koko. So zinthu ngati ma hip fractures akuchuluka masiku ano, kumeneku ndi ku ma fracture ochitika m'ma hip, munchiuno mmenemu. So mmene ndakambira muja, fupa lathu limapangidwa kwambiri ndi calcium and then limapangidwanso ndi protein. Ziwiri zimene zofunikira kuti chinacho chipereke strength. Actually, protein amapereka strength kwa fupalo likhale tensile, because umagwira ntchito zosiyanasiyana opanda kungophwasuka, whereas kuti fupalo likayime likufunika calcium. So kachulukidwe ka calcium mufupa kakutengera ndi osteoblasting. Ngati ingapezeka nayo kuti calcium akuchepa, fupa lizipeza kuti kenaka likukhala losavuta kuti likasweke. And so kachulukidwe ka calcium kakutengera zinthu ngati diet. So pali calcium mwina amene timamutaya, for example mu stool, mu urine timamutaya, komano pamene tikudya timakhala tikukhala ndi tikupanga calcium watsopano amene amakapanga osteoblasting. Koma thupi lathu limatha kuononga calcium kapena kuntaya calcium more than mmene linakaonongera calciumyo. So choyambirira ndi mowa ndi fodya. Zimenezi zimapangisa kuti mafupa athu akaonongeke. Caffeine, that's opezeka mu chocolate, mu Coca-Cola, caffeine mu tea, mu zotero. So mnalemba kuti it increases acidification and therefore also increases calcium loss. Nde chimachitika nchoti zinthu zimene tikakhala kuti tazidya, magazi athu ama, okay, tikhoza kuti zitakhala kuti zasidwa chotero, nde kuti zisisa pH ya magazi. Now magazi athu amene okhala 7.365, pH yake 7.365, siovuta kukumbukira, 7 days, 365 days in a year, 7.365 amene okhala chotero. And margin yakeyo ndi yaying'ono kwambiri. pH yake kungosika pang'ono ndi kungofika 7, munthu amene akhoza kufa ndi acidosis, ndipo kungokwera pang'ono kufika 8, afa ndi alkalosis. So china chilichonse chimene timadya chimene chingachite increase kapena reduce pH ya magazi. Apa sindikukamba pH on the cellular level, sindikukamba pH ya mmacells, imene ndiyosiyana ndi ya mmagazi, koma ndikukamba ya mmagazi. It's a very small margin. So chilichonse chimene chingatsitse pH, so tiyekeze tadya chinthu mwina cha pH yake like mwina 5, for example Coca-Cola, so pH yake 5, ndikuti ali ndi potential yotsitsa pH ya magazi and ndikuti munthu akhoza kufa. So the body says, "Okay, chimene tingapange, tikuyenera kuti tiite neutralize, tipeze ma ions ena oti azikaita react ndi hydrogen wamu acidiyo." Ndiye ma ions amene imatenga, imene imawaphwekera ndi calcium, ndi calcium. So imapita ndi kukanyamula calcium wakumafupa uja ndi kumakagwira ntchito yokachita neutralize. Now, unfortunately, we do this every day, okay? So ena amati mwina poti uyu ndi Coca-Cola, so amasiya Coca-Cola foti muli caffeine, koma I mean amamwa Fanta, koma zonsezo benchi momwe ndi acid and pamwamba pa sugar ndi zina zotero. It's not a food, it's not a food. So zimayambisa calcium loss. A lot of calcium is lost into the blood. Nde kenaka zikafika ku ma kidneys, then kenaka zipita ndi mkodzo. Two ndi ma diuretics, zopangisa munthu kukodza kwambiri, and as such ndiye kuti adzitayanso calciumyo kwambiri. And three, caffeine amatsitsa ma levels a testosterone, hormone imene imafunikira for osteoblasting, okay? So amatsitsa ma levels a testosterone. And then physical inactivity, munthu amene sakugwira ntchito, imene ndanenera, apangisa onera kuti akamazapanga fupa la nyuwani, angopanga fupa logwirizana ndi kusapanga exercise iko. So fupa ake ene alikhale lofowokera kuposa poyamba. And then excess protein. Tikadya protein, we don't need much protein. And I'll show you. But you don't need much protein. And it's just a myth, a wrong belief. Kuti we need much protein. Mayi pamene ali ndi pathupi, she needs much protein. Mwana pamene akukula, it needs much protein. Nkona kamayamwa mkaka. But tikakula chotere, timafunika protein for maintenance. This is 12 grams of protein a day. That's very little. Ndika 12 grams of protein a day is very little. Ndikuonesani how much we need. Now, but so tekeze munthu adya 500 grams of protein a day or 300 grams of protein a day. So thupi lizangotenga protein amene kumfunayo, the 12 grams. The rest, what should we do with it? So imangomuswanyaswanya ndikupanga amene amapanga ma waste products for kuti akatuluke. That is urea, for example, ndi ma uric acids ndi phosphoric acids, for example. Onsewa ndi ma acids, and again they will need to be neutralized by the calcium again. So therefore protein ya wa excess amangoyambisa additional problems. Too much phosphorus, once again, phosphorus, for example, amene amapezeka mu Coca-Cola kapena mu nyama imene ndanena muja. Too much protein kuzapanganso phosphoric acid. Zonsezi zimapangisa nena kuti munthu acidiyo akafunike to be neutralized. Ndipo pamwamba pakeponso tiyikepo sugar, zimangopangisa dehydration and kutuluka kwa madzi ambiri, fluid loss. And every cup, for example, ya caffeine or ma poisons iwa, so like caffeine or tea, muli theobromine, I think, theophylline, not theobromine. So ndi zinthu zimene zimapangisa kuti m'mimba mwathu mutuluse acid wambiri, acid secretion, and again which will need to be neutralized. Mu Coca-Cola again muli phosphoric acid amene amafunanso to be neutralized. So titha kuona kuti we can lose calcium kwambiri because of the diet. Now here I have put, so uyu ndi tambula ya mbada ya nyemba zophika. This is just one cup, and one cup ya nyemba zophika gives you 12 grams of protein, so that's enough for that day. But after all timadya mwina kawiri pa tsiku or even katatu pa tsiku. So you can see kuti just with a vegetarian meal ya nyemba, for example, you already have enough protein. Even whole wheat bread, ma slice awiri will give you 5 grams. Alright, so kudya just ma slice 6 and then atimadyeratu loaf tokha is already a lot of protein. Mkaka wa soya, 7 grams per tumbler. Mbatates, just two mbatates gives you 15 grams of protein, just two. So how much chimbale chimene timadya cha mbatates? So it's really a myth kunena kuti uyenera utenge nyama kuti ukakhale ndi protein. It's really a myth. You just will have a lot of protein that you don't need. Koma anthu ife tikuphunzira in Babylonish schools, tisanamizane, but the schools we are going to are Babylonish and we are taking Babylonish lessons ndikumabweresa kuno in a week of health, so called. Okay, but I will urge you, especially a medical fana, ndino amene mukutisokonezera mpingo wathu. I will really urge you, whatever you have studied, compare it with the Bible and Spirit of Prophecy and take what the Bible and Spirit of Prophecy says. Muli ndi a lot of potential imene mukaphunzitsa. I didn't do medical. I've never done medical, never. But how much more in order you have 7 years of school? Muli ndi potential yayikulu kuposa ife. People trust their doctors. So nde ukakhala kuti ndi wosokonekera, ndi kuti usokoneza ambiri, you see. So there's a lot of protein imene tingampeze from vegetarian meals. This is Dr. John Clark. This doctor is a Adventist doctor, anaphunzira ku Loma Linda and he decided kusiya zawu zogwira ntchito ku chipatala. So panopa he's just a doctor, helps people. He's in Australia. And Now, what's the effect of getting too much animal protein in my diet? Well, one of the things is you will have progressive kidney failure. I was out at some continuing medical education in California last year, and a research nephrologist came in and told about his research. He was feeding people a diet, and then he added animal protein. Their kidneys shut down by 40% instantly. 40% down. Creatinine clearance down by 40%. Then, as he watched them over time, it kept dropping. Irrecoverable losses of the kidneys, nephrons being burnt out. Then he switched them to a soy protein diet, and they started picking back up. The 40% went away right away, and they started improving. Animal protein starts shutting down your kidneys almost instantly. Kidney stones, ouch. Gouty arthritis. Used to be only kings got this. You'd see them sitting there with their foot on a pillow and some servant fanning their big toe because the big toe is all inflamed. Now everybody gets to enjoy this imperial disease. Increased tumor growth, elevated cholesterol. Animal protein makes your cholesterol go up, even if there's no cholesterol with the animal protein. It tells your liver to pump out more. And we've been talking about the calcium loss in the urine. Let's just review this whole business of the difference in the protein. See, animal protein has a lot more phosphate and sulfur. That's the big issue. If you look at a diet, the American diet, and you look where the phosphorus is coming from, this is it. So, in an American's diet, 1/3 of the phosphorus, which ends up making phosphoric acid, comes from dairy products. Did you know countries that drink more dairy have more osteoporosis? Milk is so high in protein that only 30% of the calcium in it gets absorbed at all. And because it's so high in phosphorus, it takes more than that 30% of calcium to buffer the acid and get it out of the system. And so, yeah, they told me to have my mustache. But anyway, dairy products aren't helpful, at least in this area. Okay, meat products supply 1/4 of the phosphorus. Grain products, remember we said grain products can be acid forming? There's why. Lots of phosphorus. And then notice these are fairly low. Oh, eggs, I want something I can eat. Well, this is phosphorus. If we're looking at a sulfur chart, eggs would be the big one. Eggs have 16 times more sulfur than soy protein. 16 times. If you need sulfur, that's great. If you don't, it can cause osteoporosis. So when these phosphates and sulfur are broken down, they form sulfuric acid and phosphoric acid. Calcium is then taken from the bones to buffer these acids. But there's another factor. Protein is broken down to urea. We used to use urea in the hospital as a diuretic. So not only are you losing more calcium, your body is being made to pee it out a lot faster. So this is a problem. Alright, so akukamba ma factors ena obweretsa osteoporosis and too much salt, kuchuluka kwa mchere, kudya mchere wambiri. But I wanted to say kunena kuti for process ya paja taonesa kuti testosterone amathandizira kuchosa fupa, osteoclastin, but progesterone amathandizira kubwezeresa fupalo. Ndi estrogen dominance, mafupa amatha and sabwererayi because progesterone is not being done, is not being produced. And especially azimayi ambiri amene afika poti asiya kupanga menses, afika menopause, amakhala ndi a lot of problems ndi bones. Okay, we had a patient, it should be 2017. This was a remarkable, okay, ndikamba ndikamafika pa how to heal, because this patient anachira, so ndikamba nkhani yake. Now, this is an experiment they did, kapena ngoti research imene adapanga, ndipo adachita publish mu Journal of Nutrition 1974. This is munthu pasiku adya nsima yake ya nyemba ndi masamba, masanaso ndikuzadya mpunga wa sawa. So per day, kwa munthu amene amatenga vegetarian meal, amakhala ndi about 47 grams imene wadya, 47 grams of protein that day. So this is our baseline for a vegetarian meal. And so amawayeza anthuwa kuona kuti akakodza akutulusa calcium ochuluka bwanji. So per day our ma vegetarians amatulusa 168 milligrams per day. Potengera ndi calcium amene anali ali kale mthupi mwawo, ndiyemwe amene adyayo, apeza kuti mthupi mwawo awonjezera 31 milligrams. So just note kuti this is 47 grams imene yatayidwa ndi 168 milligrams, ndipo apa awonjezera 31 milligrams per day ya calcium. So mafupawo, munjira ina mwachidule, ayenera kuti adzikhala akumalimba ndi kumalimba. So they doubled the amount of protein. So anawonjezera kachulukidwe ka protein munjira ina. So munthu akudya, say for example, a breakfast yokhala ndi mkaka ndi mazira, masana kudya a vegetarian meal, so times 2 the protein. And this is times 2, 95 grams. Anapeza kuti the urinary calcium inakula by 240 milligrams per day imene amataya, and there was a daily loss of 58 milligrams per day of calcium. Amene anadya times 3 the protein, so amene ndi wa chicken and chips, masana ndi kuzangodya braai for example, 301 milligrams per day of urinary calcium lost, and amapeza kuti akuchita lose minus, in terms of balance, 120 milligrams of calcium per day. But of course the question would be, tidziwa bwanji zoti calcium akuchokera m'mafupa? Mwina ndiye mweyo or akuchokera kwina, kapena mwina wina wake kuti mwina analoti wangosaka ma blood vessels? So how do we know kuti ndi calcium ochokera m'mafupa? Well, calcium akakhala kuti akuchokera m'mafupa, amayenda ndi ka protein aka kamatchedwa N-telopeptide, ndipo a baseline aja ndi amenewa. So this is another study. This is now in 1999. So amafuna aone ngatidi calcium loss yo is from mafupa. So awa a baseline 49 grams per day, akutaya 108 milligrams, akugena ngati mene amagenera anzawo. But for these ones amene ankatenga 70 grams, urinary calcium inachuluka to 129 milligrams per day, and N-telopeptide anakwera by 33%. That told them kunena kuti ndiye kuti loss ikuchokera ku mafupa. Now mwina just to make it clear with you kuti mundimvesese, we are going to make some small mathematics. Supposing kunena kuti, just back, akutaya 58 milligrams ya calcium per day, alright? So let's reduce it, ingokhala 50 milligrams of calcium per day. So munthu ngati ukuluza 50 milligrams of calcium per day from the bone, pakutha masiku 365 muchaka ndi kutha zaka 20, 50 times 20 should be 1000. 50 times 20, that's 1000. 1000 times 365, that's 365,000 milligrams. 1 gram is 1000 milligrams, so 365,000 milligrams should be 365 grams. So ndoti pakutha pa 20 years munthu wataya 365 grams. But thupi lathuli limakhala ndi about 821 grams, that's the bone. So if the bone yasungunuka by 365 gram, ndekuti wasala ndi fupa la around 470 something grams. So limene ndilofoka. This is a 44% calcium loss. So nkuona tasala pang'ono kumuyika m'manda. And so that's what we mean when we say osteoporosis. Ndi kanthenda kamene timambo kaita build panopo. Nde timazachita reap ma results ache ku muzaka za ma 50. Alright, so this is, for example, this is another study imene yankayeza South Africa, Hong Kong ndi maiko amene kumadyedwa mkaka kwambiri, for example Sweden, Denmark, US, New Zealand. And ndi, well, a marketing amanena kuti mkaka umatipasa calcium wambiri. If it were so, tinayenera kuti amene amadya mkaka kwambiri akhalenso ndi mafupa olimba kwambiri, but that is not true. If you look, this is a rate ya ma hip fractures, kusweka kwa ma hips chifukwa cha osteoporosis. And maiko amene amadya mkaka kwambiri, for example Sweden, ndi dzikonso limene lili ndi the highest reported number ya osteoporosis, angakhale makhala ndi intake ya calcium wambiri from mkaka, pomwe dziko lomwe mwawawa silidya mkaka kwambiri, like South Africa, they had the least number ya osteoporosis. Ma Eskimos amene amakhala ku north kwa dziko lino lapansi, well, kumene zamasamba nzosowa, so iwo amadya ma seal. Zimenezi ndi nsomba zakumenekoko, and munsomba mmene mumakhala calcium ambiri. This is a record ya calcium amene amadya, and iwo amapita kumakasaka nsomba, amayenda kwambiri, so they have high levels of physical activity, and they get 2000 milligrams to 2500 milligrams of calcium per day malinga ndi zakudya zawozi. Koma ndi dziko limene lili ndi the worst osteoporosis in the world, kapena ndi mtundu wa anthu umene uli ndi kusweka kwa mafupa kwambiri kapena kutha mphamvu kwa mafupa kwambiri kuposa dziko lina lililonse pa dziko lapansi. Why? Ndi akunena kuti chifukwa choti amadya about 250 to 400 grams of protein, nanga samunkhala kudya nsomba, per day. Well, tikapita kuchipatala kuzotipasa mankhwala calcium, kuzoti uzidya calcium. Will it help? So this was again another study, and you will note kunena kuti munthu amene akudya 48 grams of protein per day, so this is the vegetarian, and akuoneka kuti calcium yake ikukwera by 20 milligrams per day. This is another one amene akudya 95 grams. Nde awa amene ankataya protein wambiri amawapasanso mankhwala a calcium, but still they continued to lose, adapitirira kutaya calcium by 30 milligrams per day. And okudya nyama kwambiri iwo ndi amaluzabe by 70 milligrams per day, to prove kunena kuti otiakhala kuti tachulukisa mankhwala, tikungochulukisa mankhwala chabe. So what do we do? Skeletal restoration, kuti osteoporosis yo isakhale. So choyambira, hormone imbalance ija ikhala kuti yakonzedwa, ndiye tizikamba how to balance. And this is study again imene inachitidwa publish mu Journal of Bone, Joint and Surgery ya 1968. Anaona azimayi aku Africa, Bantu women. So these are Amalawi, a Zambia, a Zimbabwe. This is Bantu women amene amadya 350 milligrams calcium, that's 10% protein. This is a vegetarian diet yongokhala yokakamizika chifukwa cha kusauka, but amapeza kuti ndi anthu oti 15 children, akhoza kubereka ana 15, munthu nkhala ndi mphamvu. Alright, 5 to 15 children, no calcium deficiency, strong bones and teeth, and no hip fractures. So it shows now it is especially the diet imene is the problem. So choyambirira, avoid calcium robbers zimene zimachosa calcium, and ensure hormonal balance imene ndanenera mucha. Estrogen dominance imapangisa kuti munthu azikataya fupa. Now tikakhala kuti tafika menopause, azimayi amapasidwa imene amayitcha, what do they call it? This is a therapy, estrogen whatever therapy, and imangoonjezera vuto ili, and it has been shown kuna kuti imangobweresanso cancer. A total plant based diet, chakudya cha vegetarian, ndiye chimene chili chothandiza kwambiri kwa munthu amene ali ndi osteoporosis, and asiyeso kudya mchere. I have a patient waku MUST, a student. Not a Seventh Adventist, koma anali ndi severe osteoporosis moti anayenera kuti apemphe time off school. So I gave him this. It wasn't a big thing. I just told him kuti just increase your soybean intake, azidya soya, all right? So angoonetsetsa kuti aziziphikira yekha phala la soya, and so that's a quarter cup, at least a quarter cup a day. That's 60 gram. Tambula ija phala, at least half, not much. So akafuna akhoza kudya phala lonse, but that's what I told him most, chifukwa soya ali ndi ma sterols amene amabwezeresa mwansanga progesterone and therefore amene angapangise nayo kuti osteoblasting ikatheke. So he avoided kuchoka ku skulu. Panopa he still in school, ndipo nthawi imene ndinadzapita just this February, he was much much okay. Not kuti wachirisisa, but he's okay. So I was saying, we also had a patient, 2017 tinali ndi patient. This was a lady, and this was an interesting case chifukwa inativuta kwambiri. This was a lady amene fupa lake lonse, that's all the calcium was gone, so chinangokhala chotewa, okay? She couldn't even sit, amakhala ogona nthawi zonse, and amalephera kuyenda, even kupita ku toilet mayi ake amene akuti achite kumunyamula. Well, she was dying, so she went ku Adventist, Blantyre Adventist. So amuza kuti mankhwalawo chanchanchani ndofuna ndalama akufunikirawo amwenso ku Blantyre Adventist kunalibe, and so she got well wishers, one of anthu andalama mu mpingo mwathu muno amene mpaka adampezera mankhwala from UK. So the time timakumana naye, she was taking those drugs and she was still not well, okay? So now that time I didn't know much about osteoporosis, but I had known something about soya. Nde tinkapanga effort that side, nde we were called ndi kukapemphera naye chani, nde kenaka mayi ake ndipo atifunsa kuti what can we do. Ine amboganizira what I had read, and so we walked in faith ndi kumgulira flax seeds ndi soybeans. So that was 2017, should be 2 weeks ago before I came here. She texted, panopa she can walk, she can go kumunda ndi kukalima. That was really praise God on my part. Soybeans, they increase bone density and sunlight exposure. Paja tinanena onaya kuti mafupa amapangidwanso ndi kufunikira vitamin D for osteoblasting, nde sunlight exposure, azikhala pa dzuwa. This is as simple as I can get. Ndikukhulupirira kuti sizoti ndikudziwa china chilichonse, but it has worked for us, and you can also try kwa anthu amene mungakumane nawo osteoporosis. Now estrogen dominance tinathane nayo, imapangisa the prostate to enlarge. Now this is bladder ya bambo and this is njira ya mkodzo, and just the prostate is just underneath. Ndi yakaona kuti pali estrogen dominance, prostate imakhoza kutupa, amati hyperplasia, and ikamatupa imatha kuchita constrict njira ya mkozoyo, munthu ndikumalephera ndithu kukoza. So that's what it would do. Anthu ake amavutika kwambiri. Last year I had a patient wa the same prostate problem amene tinamuchita treat, so and he got well mu nthawi imeneyo. I remember he testified ku church. So estrogen dominance can enlarge the prostate. So for the treatment tikambirana kusogoloko. China, estrogen dominance can imapangisa kubwera kwa ma fibroids. So it depends ndi kuti ma fibroids iwo amera patipo. Normally ma fibroids amakhala ngati ndika protrusion from mkati mwa uterine wall, ndiye ndikupanga protrude. So. Kuwapanga surgery, for example, kuchidula ichichichi, it will be very traumatic for the lady and can bleed to death. So surgery ya ma fibroids, okay, ndiyo nikaona kuti ndiyoipa. Bolanso yongochosa chiberekero chonsechi ndikungotengera kutengera kuwawa kwake. However, kuchosa chiberekero is bad chifukwa chiberekerochi ndi chimenenso chimachita balance ma hormones. So kuchosa chiberekero, you create just additional problems. I have my patients amene adawachosa chiberekero and they are not well. None of them is well. Ali ndi ma issues just apart from amene adali nawo, amene ankaona ngati kuti akachosa chiberekerocho they will be well. So chosa chiberekero, well, it's not good unless mwina apena pali vuto lalikulu, mwina ndi cancer or something. So ma fibroids ndosiyanasiyana amene akhoza kubwera just as a result, or mwina cyst. This is well, tikuzonabe kuti mwina ndikachotupa kamene kamera mu ovary. Mu ovary muja paja panali pamakhala like corpus luteum, pakuzobwera cyst, imawawa. Again, that also can be cured and tizikamba in our presentation. So how do we cure? Choyambirira, for kungochosa hormonal imbalance, ndongofunikira kuti choyambirira tichose ma substances amene amabweresa ma xenoestrogens timawakamba dzulo aja, ma contraceptives, ayi, animal products, zakudya za zomwe zikuchokera ku za nyama nyamazi, plastic feeding containers, ma chemicals ndi ma food colorants amene ako ndofunika kuachita avoid, zokomesera zakudya ndizo zopangitsa kuti zakudya zikhale ndi mtundu wina wake, zimene ziti zichite avoid. And then one of my products amene one of zinthu za munthaka zimene zili ndi progesterone wambiri ndi chilazi kapena mpama. That's yam. And for example, ku US amapanga progesterone cream from yam, right? So amapanga progesterone cream. You can buy the progesterone cream from US. And for a lady, what they do ndi kumutenga progesterone cream, ukasamba ndi kumpaka here pamene papa. So just kungokomba and kumpaka pamenepa and just see, amayamwidwa, amayamwidwa, amayamwidwa. So she does that per day until azafike kuti akapaka sakuyamwidwa. That will show kuti the hormones have rebalanced. That's how they do. It's just as simple as that. It's of course expensive, but it's natural progesterone cream imene tikhoza kugwiritsa ntchito from wild yam. So yone ndi chilazi. You can also, ngati mpama kapena chilazi sichikupezeka, you can use cocoa. Cocoa yemweyi, it also has a lot of progesterone wa sterols and soya, as I've said. We can use licorice, ndi uja ndinakamba kuti, but we can get it chokera ku South Africa. The goodness ndi licorice, you don't need much. Mmene timanenera ndi so kakabwera, ikabwera packet ya licorice ikhoza kuchita last a year because you just be taking ka chibanthu kamodzi ndi kukaphika. That's enough. So you can use licorice. Ndingonenera zokhuza ndi licorice kuti amayambisa, akagwiritsidwa ntchito kwa nthawi yayitali, that's for more than 2 weeks, amayambisa water retention ngati edema. Ndiye akuyenera kuti patient akamugwiritsa ntchito 2 weeks, ampumire 2 weeks, and then amugwiritsa ntchito 2 weeks, ampumire 2 weeks, something like that. Ngati sakupezabe bwino mwansanga, that's what they should do, koma don't use it nthawi zonse. Flax seeds ali ndi ma sterols, especially flax oil. Wankhala kuti flax oil amafuna kumusamala bwino, otherwise you can okay, sangakhale, mwina chizungani kuti sangakhale efficacious, sangakhale okay, sangagwire ntchito imene ukufuna. Flax oil, ndikukhulupirira kuti mwina kunoko, mwina kapena ku, okay, ku Shoprite ya Blantyre amapezeka. Ku Savers Choice ya Blantyre amapezeka. So mwina kunoko mwina ndi Food Lovers or I don't know, mwinanso even ku Shoprite. It's a little bit expensive. Magwiritsidwe ntchito yake ndi kutenga teaspoon imodzi ya flax oil ndi kuthira mu chakudya chimene munthu ukufuna kudya. So nthawi imene tikudya, ngotenga teaspoon imodzi ndi kuthira mu ndiwozo basi, ndikudyera limodzi, not kuphikira limodzi. For flaxseed, akuyenera patient yu kumatafuna nthanga za flaxseed 2 per day, okay? 2 tablespoons ya nthanga za flaxseeds per day ngati palibe flax oil or ngati akufuna kuti apange limodzi ndi flax oil. So 2 tablespoons of flaxseeds. Flaxseeds sokoma kudya and you don't sitimamukazinga. So it's really not nice, koma okay, you can find ways of eating it. Njira zina ndi mwina kuyika mphala or kumublenda. Koma ngati tikumblenda, tikhale kuti tamublenda pa nthawi imeneyoyo. Samapange zimene anthu amapanga masiku zogula chinsinjiro kuti adzingotapa. No. Nthawi imene tikugwisa ntchito sinjirozi, zimakhalitsali chakudya, okay. Sinjiro zili ndi ma oils ake which rapidly go rancid, zimavunda mwansangansanga, within hours zimakhala zavunda zima oils zake. So well, we can get the taste, koma it's not really sinjiro. We only get mwina protein wamu mtedzawo pa nthawi imeneyo, koma not zonse zofunikira. So pamene tikuyuza sinjiro, kuli bwino kugayisa omwepo. I mean, chizungu chikutipha. Kale timakhala ndi mitondo, timatibula ndikupanga. So mungogula kantondo kakang'ono ndi kamusi kake basi, kutibula tibula ndikuyika mu ndiyo. So it's the same ndi flaxseed. Pofuna kuti timpange sinjiro, ndikuti akhale kuti wangopangidwa nthawi yomweyo yomwe tikufuna kuti tidye, ndikuyika mphala ndi kudya limodzi ndi phalalo. That's how you use flaxseed. Garlic actually ali ndi ma sterols amitundu ingapo, about three of them. If you go pa nutritiondata.com and pa nutritiondata.com amapereka, what can I say, okay, amapereka a window imene ukhoza kumalowetsa chakudya. Of course chikhale chakudya choti mzungu amachidziwa. So khoza kumalowetsa chakudya and now chakudya chizikutulutsira nutrition value, chimakutulutsiranso, for example, anti-inflammatory index yake, kuti chimaphwesa motani za zotupatupa, alright, an anti-inflammatory index. So you go and try and you note kunena kuti garlic, palibepo plant yoposera garlic pa anti-inflammatory index. It's more than 4000, alright? So you have like a fibroid yomwe ukufuna kuti iphwe or you have a cancer, you need to take plenty of garlic. Unfortunately, garlic amanunkha. I mean, munthu wakudya garlic wa umanunkha, yeah, umanunkha garlic. So I think kwathandiza kwake azinzako nawonso azingodya garlic, nde nonse muzingonunkha. Alright, and okay, so these are other foods that you can eat ongoonjezera: ma apples, ma cherries, ma olives. Ma olives ali ndi ma sterols ambiri. I don't know ngati kwanu kuno muli ndi ma olives. Ku Blantyre we have, amagulisa ku Savers Choice. We can buy a big tin. So timagula about 10,000 for my home. So timagula about 10,000 and well, ma olives sokoma, ndingoneneratu, they're really not nice. Ndiye tika now akamabwera amakhala kuti they were canned po amawaphika so that asavunde. So amakhala kuti apya, koma imangochosa mphamvu ya the Kodi amachani ma autolytic enzymes amene akhoza kuivundisa. So then amayika mu brine. This is like a solution ya a lot of salt kuti isavunde. So ikamafika chimakhala chitini choti I mean, ma olives amakhala owawa ndi brine. But what you can do, ife what we do tikagula, timataya the whole brine, then timawatsuka, then timayikamo madzi. The next day tiwataya madziwo, tiyikaso madzi ena. The next day tiwataya madziwo, tiyikaso madzi ena. Ikamafika like 5 days amakhala brine yonse yense atatha. Actually zimangondidabwisa why amayika brine, chifukwa tikayika madzi athuwa, then akafika kuti amba kudya bwinobwino, even ma olives atakhala 2 months samavunda. So zimangondidabwisa why amayika in brine, but you can do that. Chimene unenera ndichoti sikofunikira kuti ukakhale ndi ma fibroids to eat ma olives. For healthy people, ma olives ndi abwino ndi you don't need to eat much, five or six per day ndokwanira. So nditi nthanga ting'ono ting'ono choncho, ndiye muzingotitenga ndikutisendasenda ndikuchosa kuchosa nthanga yakeyo. So mukhoza kuyika mu ndiwo ndikumadya. They are good for digestion. Amakhala ndi oil wambiri wabwino. Actually ukamafika kuti ukamachosa ka olive yeniyeni, pulp yake, olive oil amachita kumapanga pff, pff, it's ndi oil wabwino. You can replace it for ma nuts, mtedza, right? Whatever nut amalowa mmalo bwinobwino. So this is what N. White wrote mu Counsels on Diet and Food: olives akhoza kulowa mmalo mwa mtedza. So if you see, daily lomwe timadya zinthu zotendera, but every day we need ma essential fatty acids. So if you can have olives on your every meal, and the good thing ndi ma olives, amachita transcend vegetables and fruits. So ukhoza kuwadya ndi ma fruits, ukhoza kuwadya ndi ma vegetables, ngati mapeya. So you don't even need to choose mtundu wa meal imene ungadye. So olives and plums, ma plum mwadziwa, eh? Kunoko amapezeka ambirimbiri a purple, yeah. And wheat germ, mwina kunoko, well, mwina ndiovuta kumpanga, koma wheat germ, okay, tingonsiya amene. Whole grains, so even just zamgayiwa mmakhala kuti muli ma sterols, not much, but they are there. Carrots, peanuts, all dried beans and peas, nyemba zanandolozi, bell pepper ali ndi ma sterols ambiri. Bell pepper, that's green pepper. Green pepper ali ndi ma sterols ambiri and it has a lot of vitamin C kuposa ma oranges ndi mandimu. So you can use ma salads, bell pepper. Again, you can use bell pepper ndi fruits or with vegetables. Ma eggplants, tinakamba za munthu wakhunyu, and I just wanted also to say kuna kuti munthu wakhunyu amene wadwala khunyu, ma eggplants ndi remedyso ya khunyu. So what you do, mutenga ma eggplants like awiri, kuaduladula ndi kuadula tima piece ting'ono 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 ndi kuayika m'madzi, right? So mwayika m'madzi for about 6 days, right? So mwayika m'madzi for about 6 days. After the 6 days, the patient should start kumamwa madziwo. So azimwa just 2 tablespoons ya madziwo, and then akamatha 10 days, akuyenera kuti madziwo tiwachite strain. Tiwachita strain, kenaka tiwayika mu fridge ndi azimwabe, azipitiza kumwa just two of them. And we have helped some patients with this, amachira. Again, potatoes, tomatoes, parsley, sage, enawa ndi ma spices. Red clover mawe kuno amasowa, South Africa amapezeka. Alfalfa amasowa. Licorice tankamba kale. Food yeast, anise amasowa, but. Sometimes amapezeka kusana, coconut ndi walnuts. So these are some of the zakudya zimene zingabwezerese ma sterols. Now, munthu amene akudwala fibroids athandizidwe motani? This is kuti munthu isopano ma fibroids wo aphwe. Ndiye tikumbukire paja kuti akumbukire kaye kuchosa zoyambisazi zimene ndazikamba, and then flax seeds ndi soya ndi zimene zili ndi ma plant sterols or licorice zimathandizira pazokha pazokha. You don't need kupanga zonsezi, koma you can choose some zimene ungakwanise. Ma molasses amathandiza kuti ma menses akhale regular kwa munthu amene mwina akumapanga ma menses osakhala regular. So ngati osakhala regular, I mean mwina 15 days wayamba, or mwina apena umatenga nthawi yayitali, or mwina akumakhala ambiri, or akumakhala ochepa kwambiri. So it can be whatever. Ma molasses amathandiza to re-regulate the cycle. Ndiye patient yu azidya ma molasses. For ama fibroids, this is 4 tablespoons ya molasses a day, alright? 4 tablespoons of molasses a day. Now ndinene pali patient winake ankatenga ma molasses ndikuwayika mutambula, ndekenaka ndikuma sipping, I mean kumatenga ndikumakowa ndikumadya. Yeah, that's not what I mean. Molasses are a very high concentrated food. Ndi ma molasses amene akusungunulidwa, okay? So 4 tablespoons, khoza kudyera mwina 2 tablespoons mpha, or khoza mama wakudzuka ndikupanga 2 tablespoons ndi what's that, ndi madzi otentha ndikumwa, alright? Then mwinaso madzulo ndikuzamwa, or masana ndikudzamwa, whatever. Koma angoonetsetsa kuti akudya 4 tablespoons of molasses a day. Ma molasses siodula. Ku Illovo amagulisa very cheaply. Ife timagula like how much? Okay, last time tinakagula ma drum. Of course, see, it's not for business, koma nthawi imene tinkafuna kuti tipange ma effort agulu imene timati FCC. So last time tinagula ma drum 8 and we spent, kuphatikiza ndi transport, I think 180,000, okay? So if you first can divide a drum mu 180, ndoti drum ina yonse we were spending about 25,000, okay? Now drum ndi 200 liters, 220 actually, 220 liters of molasses, okay? So if you take 200 alowe mu 24,000, okay? So maziro tiphe maziro awiri, aphe maziro awiri, tasala ndi 240. 2 alowe mu 240. So we buy like 120 kwacha a liter. That's very cheap. Nde well, mtawuni mwanthu amagulisa pena 3000 ka medical missionary amene it's not really good. Tikhoza for your own, you can buy ku Illovo, mukhoza kupanga zoti mugule. So molasses, azikhala pa kudya just ma raw foods, that's zaziwisi zosaphika, salads and then ma fruits nthawi ina, 3 days, kamodzi mu every quarter. Every quarter zikhala ndi 3 day raw food fast. Anthu amene ali ndi ma fibroids amapezeka, this is a score of 100, kuti amapezeka kuti sakhala ndi iodine okwanira. And actually this is also a problem ndi anthu amene ali ndi cancer, ma tumors actually. So iodine awo sakhala okwanira, especially at the site ya tumor, kotero kuti tikakhala kuti tapeza mpata oti iodine akalowe mu tumoryo kapena mu fibroid iyo, imaphwa. Now vuto la iodine, if you remember periodic table, iodine ali mu group imodzi ndi, you have iodine, bromine, chlorine, alright? So ma ions atatu amenewa, ma negative ions amenewa, akakumana pamalo, iodine amaluza nthawi zonse ndeuyo. So munthu kudya iodine doesn't necessarily mean kuti it will be bioavailable. It doesn't mean kuti it will be used ndi thupi, okay, chifukwa cha ma competitors. Ndiye njira yabwino ndi to get imene amatcha Lugol's solution. Lugol's solution amawonjezera density ya iodine. Wonkhaona kuti kuno ku Malawi amapezedwa by prescription. Kale tinkamugula ku Mwaiwathu kokha basi, ndipo panonso anasiya kumugulisa, but College of Medicine amagulisa Lugol's solution, amagulisa. Now how you use Lugol's solution ndi okay, akamagulisa amakhala ndi chidropper, ndiye you just use the dropper. Ndi okay, ngati dropper ndingotanthauza ngati ka Jackson choncho. So you take the dropper ndikumuyamwa Lugolsyo, ndikutenga madzi like a tumbler, ndikungokufinya dropper. So dropper itulusa ma drop 1, 2, 3, 4. So 4 drops of Lugol's solution a day, ndikumwa madziwo. That's for cancer patients, for amene ali ndi ma tumors, including fibroids. So ka Lugol's solution ka botolo ngati ili chonchi, ndikuti it will take you months kuti ulimalize. It's not that expensive. I think mwina ndi 30,000. So ngati mutakhala kuti muli ndi ndalama, you can use that one. But njira ina yopezera iodine ndi kugwiritsa ntchito seaweed. That's zakudya zimene zikugwiritsidwa koma zamasamba amene adawachosa, alga amene adanchosa from the sea. So for example, kelp kapena spirulina. Kumalawi kuno zimapezeka ndi ziwiri zimene, kelp and spirulina. In Blantyre ku Savers Choice we buy kelp, we buy spirulina. Kunoko ndikuti mmene ndanenera muja, mwina ndi ku Food Lovers, I don't know, koma mukhoza kupeza kelp. Spirulina amakhala very green, kelp amakhala brownish. You only need like half a teaspoon, for example spirulina yo, ndikuyika m'madzi basi, ndikusakaniza. Amakhala kuti ndekuti ndi a very fine powder, so musakaniza ndikumwa. Ndingoneneratu nayo kuti amanunkha nsomba yokufa. So well, you just can't like it, but it's a good way. A better way, malo mokumwa, ndi to insert for ladies, poti ndi amene amakhala ndi ma fibroids. So again, titenga a dropper like an injectable ndi kumwika into the injection. So the lady ndekuti agona and another lady or her husband or whoever angomupanga kumfinyira into the chiberekero, uterus, ndekenaka atenga pad ndikutchinga ndikukagona. So that's time yogona. So amayamwidwa the iodine, amayamwidwa ndi the fibroid. Yankhala kunena kuti vuto lake la that method, chifukwa choti imapangisa kuti ukakhale ngati chani, kunyowa eti, ndi solution ikhoza kuyambisa candida. So kwa amene amakhala ndi vuto la candida, ndi bwino kuti mwina asapange, azingomwa. Ma fibroids ndi kugona mosakwanira zimayendera limodzi, so akuyenera kuti achite regulate sleeping cycles, azigona nthawi yake yoyenerera ndi kugonanso maola okwanira. Stress ndi ma fibroids zimayendera limodzi. We have had patients amene okay, stress imawapangisa kukhala ndi ma fibroids. So amapanga ine chilichonse bwinobwino, but still they are not cured from the fibroids or akuwatengera nthawi to get cured. Now this is a remedy I gave to a certain lady wa ku Zomba. And so this lady. Amayenera, so umakhala ndi, for now tikuzona kuti ma buffer awiri. So buffer imodzi, buffer lina, ndi mbuffer umu mukhala madzi otentha, mbuffer umu mukhala madzi odzidzira. Ndiye tikhalenso ndi beseni, so beseni ikhale ndi madzi otentha. Mapazi, tiyambe ndi mapaziwa. So munthu iyi ayime mu beseni la madzi otentha, mapaziwa akhale mbeseni la madzi otentha, and then patient yu akhale mu beseni la madzi otenthawa, otcha mwina titero. Imene ndimene tikuitcha a hot sitz bath. So akhala mmenemu, akhale mu 3 minutes. Akhala mu 3 minutes, adzuke, akhale m'madzi ozizira, koma mapazi obe akhale m'madzi otentha. So mapazi asakuchoka mu madzi otentha, mbeseni yotentha. Ndi ndoti wina ake akuyenera kuti azimuthandizira kuti madziwo asazizire ambeseni mucha, and akhale kuti patient ali covered bwinobwino, aphimbidwe bwinobwino ndi ngati chiblanket, for example. Ngati kukutentha, fine, kungoonetsetsa kuti kumutu kukhale kozizidwa bwino. Nde adzipanga zimenezi kupita 3 minutes 30 seconds, 3 minutes 30 seconds. This is 12 times. So ndoti you need kuzipatulira ndithu 1 hour to do that, because 3 minutes, ma 3 minutes awuwa akupangisa ndithu ka 36 minutes, ma 30 seconds awuku ndi 6 minutes ina, so that's 42 minutes, ndi some other preparations that should take you an hour. So patient yu adzipanga zimenezi kamodzi pa siku, masiku 5 pa wiki, for 6 weeks. So this lady, she did it for 4 weeks, this lady wakuzomba, and ndi anazapita kuchipatala. So the time omwe I had a revival ku Zombako, ku Kobe, yeah, so I met her before I left kupita ku F40, ndipomwe ndinampasa this. So pobwera I met her and she was well, she was well. Anapita ku chipatala, achipatala ndikamuyeza and anamuza mwa fibroids. Actually, she didn't believe it. Ah, achipatala kuisa. So she went to another hospital and mulibe ma fibroids, your uterus is clean, is clear, bwino bwino. She wants to have a baby, this lady. Another remedy ndi castor oil, kugwiritsa ntchito mafuta ansasi kwa masiku 60. So mafuta ansasiwa, chimene mungapange ndi kukhala ndi a flannel. Okay, sindikuona amene ali ndi a flannel, koma I really wished ndinaka, koma tikukhulupira flannel mumaidziwa, eh? Flannel, okay. So kukhala ndi nsalu yokhuthala bwino, kodi tingatero yomapita ku blanket, esali blanket, yeah, something like that one, that's a flannel, yes. Ndi mwina mungochiyimisabe, yes. Ndiye the lady akuyenera flannel kuyinyowesa ndi castor oil, and zingakhale bwino atayinyowesa ndikuyipinda ndikuyipindanso, so ikhale ngati kuti ili ndi four layers. And so akayinyowesa, ayiyike pamwamba pa uterus, okay? So ayika pamwamba pa uterus. So what you do ndi kutenga flannel ndi kuyinyowesa ndi castor oil, mafuta ansasi aja, nde kuyenera kukhalanso ndi frying pan ndi kumawatenthesa mafuta, kumatenthesa flannel isamafike kuti yapya, koma ikhale kuti yatentherako ndithu. Nde ikakhala kuti yatentha, kenaka ndikuyika pa uterus, kenaka ndikumanga. So tikhozomanga ndi cling wrap ndikukagona. So zimene zozo azipanga daily. Paki imene isamayitaya, mama wangu ichosa ndikuyisunga, and then ndi. Kudzayitenthesanso madzulo ndikuyikanso ndikuyisunga choncho. So ayipanga zimene kwa 30 days. Ikamafika 30 days imakhala kuti yatha, so akuyeneranso kupanga ina. Castor oil amagwira ntchito mosiyana ndi charcoal. For example, if I tell a person now kuti pabala muyikepo charcoal, kandi pachuma muziyikapo charcoal poultice, chimene ndikufuna kuti charcoal azipanga ndikuyamwa ma poison, okay? So charcoal imafika mmamawa amakhala kuti wamwa ma poison, and poultice imene wayikayo ikuyenera kukatayidwa every day. Charcoal ndosiyana ndi castor. Castor sayamwa, castor amalowa, okay? So chimene tikupangira nchoti castor oil adzilowa mkati, ndi amakhala daily akulowa pang'ono pang'ono, ndipo akakumana ndi fibroid ija amaswa ma tumors amkati. So if you have tumor yoti yamkati, castor oil pack imathandiza. Just my own experience ndiyoti castor oil wa mu shop sathandiza, wa mma pharmacy aja sathandiza. So I would recommend kugula castor oil wa azimayi amene azimayi amakhala naye. Azimayi amakhala nawo, Mungu apeza. You can get, koma ife nthawi imene ku Mchinji amagulisa, it's a business, amagulisa ku kwa Chiosha uko. So we don't know anywhere umene mwinaso angamagulisa, koma kwa Chiosha amagulisa, and anatiphunzitsanso mapangidwe ake onkhala ulesi kuti we don't process it ourselves, koma amagulitsa. You can get, kuti timagula bwanji? Okay, koma pompano ndagula 4 liters, 4 liters ndagula mwina 12,000. Yeah, that should be 4 liters. So and amene ndi wambiri. We don't, ife of course tikupangira anthu ena, koma for your own sake 500 mils ndiyokwanira for that issue imene ndayikamba. Pamene tamuthira pa flannel, isafuna kuti flannel ikudontha castor, ingonyowa koma isamadonthe, so you don't need to use too much. Epsom salt, anthu amene ali ndi ma fibroids amapezeka kuti ali ndi magnesium wochepa mthupi mwawo. So Epsom salt amene ndi magnesium sulfate amathandizira kuchita draw ma poisons from the body, komanso kubweresa magnesium muthupi. So what the patient should do ndikukagula Epsom salt and azitenga half a tumbler ya Epsom salt, mchelewo, ndi half a tumbler ya soda yomwe soda, ndi half half zimene zadzika mu bath, madzi amene akufuna kuti asambe. So kwa amene ali ndi ma bathtub ndiye kuti nzowathandiza kwambiri, amene nzowaphwekera kuposera amene alibe ma bathtub. So ndiye kuti adzazisa madzi mu bathtub ndi kuyika Epsom salt, 125 grams imeneyo, that's half a cup, ndi 125 grams ya soda, ndi kupanga kuti mpaka zisungunuke. Madzi ayenera akhale otentha. Patient iyi akhale m'madzimo kwa 30 minutes. So azipanga kawiri pa wiki, kawiri pa week, that's how they do. Ndiye what will happen is pazikhala exchange ya ma, chifukwa cha, well, Epsom salt ndi soda amapanga alkalize kwambiri solution ya imene wakhalamo. It's very alkalized, pomwe anthu amene akhala ndi ma fibroids amakhala kuti ali acidic on the cellular level, okay? Normally mwina kazokhala kuti mwina ma cells ali cham'ma 5 in terms of pH. Nde chimene chimachitika nchoti pamakhala exchange ya pH, ndi especially for magnesium akulowa muthupi. So as it will raise alkalinity ya ma cells, ma fibroids ajaso amachita shrink. Ma molasses waso paokha amapangisa to shrink ma fibroids. Well, pali chipepala chimene ndinalemba chokhuzana ndi ma fibroids. Pali ma solutions ena amene apa sindinawayike, nde ndikudabwa kuti fine sindinawayike, nde ndawayiwalanso. So mwina what I would do, kwa amene mungakhale kuti mwina you need a more personal help, mundi just text me kuti ndikutumizireni. So it's the same treatment amene timapanga for cysts ndi prostate, but mwina pa ma cyst okhawa, the patient azikhalanso m'madzi, especially madzi awo a hot and cold sitz bath. Ngati ali ndi shower, azisamba shower yotentha, kenaka yozizira, kenaka kutentha, kenaka kuzizira, for especially wa ma cyst. Samachedwa, they don't ma cysts don't need to be treated that bad. All right, miscarriages. So miscarriages ndi kupita pachabe. Kupita pachabe kukhoza kubwera naturally, munjira ina kuti munthuyo ali ndi vuto lomwe is structural, mechanical, okay? So ikuzokhala yotero, or akhoza kubwera chifukwa cha ma contraceptives ndi zakudya zimene ndakamba zija, zimene zimasisa progesterone levels, or dress. So akakhala kuti ali ndi ma limbs ndi mapazi or even mutu umene umakhala habitually hot or wotenthedwa, for example ndi ma weave, kapena ali ndi mapazi omwe ali habitually cold chifukwa mwina atekeze chovala sapato koma osavalira socks, for example, zimachita cause ma miscarriages and displacements. Chiberekero chikhoza kusuntha and chimene chikhoza kupangisa kupita pachabe. Now this one tinawerenga kale kunena kuti pali connection pakati pa the back of the brain ndi reproductive structure. Pachifukwa chimenecho mutu ukuyenera uzikhala cold all the time, cool mwina nditero, samapeza kuti tikuyikamo zinthu zimene ziziutenthesa nthawi zonse. Displacements amakhoza kubwera kwambiri chifukwa cha nsapato. Nsapato zakuguguda zima. So this is Wikipedia. I just went pa Wikipedia and it says, so akulemba kuti azimayi amavaliranji sapato zagogoda, reasons for it, ndi akuzinena kuti azioneka kuti ndi atali ali afupi, miyendo yawo izioneka ngati njayitali kapena phazi lawo laling'onoko, zoterozo. And so imasintha posture, they make the lower leg muscles more defined, so akatumba amaoneka okulungika bwino. They make the gluteus maximus more defined. So gluteus maximus, these are ma muscles awa, okay? So amapangisa kutukuka cho. They improve the tone of a woman's pelvic floor, okay? And so now anthu ogulisa nsapato amagulisa however pa zifukwa zawo. Okay, so apa kukamba za mzimayi, okay, akamayenda ndiye kuti ma hips akazichita sway, chest chichizoneka, okay? So well, sitingazitanthauzire zonse muchichewa, koma mukudziwa zimene akutanthauza. And kunena the opangawo amafuna just to make the woman look sexy. These shoes are sexy, okay? And she's also another magazine, Sex and the City style, it's all in the shoes. So then I'm comfort is not the key here, long legs are the point. So anthu amaolera kuti now sikuti angakwanise kuyenda panopo kafika pa Gulliver stage, so amamba kaya amenya flat kaye. Comfort is not the key. Amadziwa they are not comfortable shoes. Kale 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 mahule samavala ma miniskirt. Now amasiku ano ndi you know them mwina ndi ma miniskirts or mwina tosegula ukamayenda munsewu then, but akale it was a barefoot. Okay, this is a research by this professor. So it shoes. The world acknowledges there is meaning in what we wear. The article appeared in the West Australian Sunday Times newspaper, 2001, page 91. The giveaway: six secrets of soul mates. Sorry, a Perth academic has exposed a saucy secret about shoes, a sexual history that dates back centuries. So akukamba zamene mahule apangira kale. So mahule akale ankavala nsapato zoonesa mapazi awo, and that's how you would know a hule from a non-hule. Take, for example, just for high-heeled sandals. Now, the sandals are considered the sexiest footwear of all, with almost complete exposure of the naked foot. Nothing is left to the imagination. Ankle straps have S&M overtones. In Roman times, the higher the strapping, the more influential the wearer. Here we have someone with a set of heels and the cleavage to boot. Definitely a sensual personality. So, there's something wrong ndi sapatos. So White anayamba volume 4 testimonies kuti showy, extravagant dress too often encourages lust in the heart of the wearer and awakens base passions in the heart of the beholder. So kuti zovala zotero zomapanga kuti anthu kenaka makutembenukira, even iwe amene wavala, zimakupangisa kufuna chigololo, okuonanso amakufunanso, ndemo nkhale mwangokumana. She says the health reformer, 1872, and we cannot, if we would, conceal the fact that women have feet and limbs that were made for use. So kuti azimayi alibe miyendo, tikudziwa zoti ali nayo, but in regard to exposure, this is on the other side of the question. Komano sitikuyenera kuti mpaka tizizionesa, mwina tikuzotero. We have traveled extensively the past 25 years and have been eyewitnesses to many indecent exposures of the limbs. Just kungoonesa miyendo, that's indecent. So apa sakuti thighs, akuti limbs. Okay, and it is a common thing to see the dress raised one half of a yard, so like 50 centimeters, exposing an unclad ankle, kuonesa phazi, to the sight of gentlemen, but no one seems to blush at this immodest exposure. No one's sensitive modesty seems shocked, for the reason that this is customary. It is fashion, and for this reason it is endured. No outcry of immodesty is heard, although it is so in the fullest sense. It is immodest. Okay. Azimayi, amuna anu ndi amene amayenera kuti aziona thupi lanu. Ifeyo sitikufuna kuliona. Cover it. Kozi wangu ndidabwisa kuti azibambo ndi amene amauza akazi awo kuti azivala zoonekera. So mungu ndidabwisa kuti amawafunira chani akazi awo. I mean, you have to be jealous of your wife. Anthu azaona miyendo ya akazi ako, no. Cover yourself. Now, these things have health effects. Zili ndi zotsatira. So this is Wikipedia once again. High heels amayambisa kuwawa kwa miyendo, ma sprains, kubinya, ma fractures. Calves look more rigid and sinewy. So akatumbacha amauma. They can create foot deformities, including hammertoes and bunions and unsteady gait poyenda. They can shorten the wearer's stride, uyisangathawe. They can render the wearer unable to run. Okay, so there's just a lot of problems amene amabwera: deformity of big toe, bursitis, permanent contracture of calf muscles, shortened Achilles tendon, arthritis, osteoarthritis of the knee, back and leg problems, chronic foot pain, hammertoes, corns and calluses, maziru, bunions, blisters. It's just almost an endless train. Oh, what do you say? So go kwasapanga zimenezo. An almost endless train of disease results from unhealthful modes of dress, and careful instruction on this point should be given. Satana akumapeza njira yoti apange style ya dress imene ikhoza kuononga thanzi ndi uzimu, ndipo zimamusangalatsa akaona amene amazitcha kuti ndi Akhristu akuvomera ma fashion amene iye wawapeka. Matenda amene amabwera chifukwa cha mavalidwe osakhala chilengedwe ndiponso osapereka thanzi sitingathe kuwanena. Ambiri akhala ndi matenda amgonagona chifukwa chomvera fashion. Displacements, kusuntha kwa chiberekero, deformities, munthu kuoneka kuti ngati wapunduka, cancers and other terrible diseases ndi zinthu zotsatira kuvala kwa fashion. So mavalidwe amayambisanso miscarriages. So do you want a baby? Do you want a baby? Now, ine pana apa ndimakhala serious. No, there's this lady, she texted me. So she said, "Collins, can you help us? I have a friend and she wants a baby. Akhala m'banja and she can't get a baby." So I said, "Okay. Why does she want a baby?" So she says, anthu akumunena kuti akhala m'banja 4 years and they don't have a baby, ndi akufuna achose manyazi. So I told her, "I cannot give you a solution. We just don't want to bring babies to remove chitonzo. Babies are a serious business." Actually, sinampase ndi mankhwala, basi tayamba naponso. So do you want a baby? Before decision yokhala ndi mwana kubwera, we really have to consider, canvas the idea bwinobwino kuti okay, tikakhala ndi mwana, cholinga chimene tikumu. So let's go to John, the book of John. No, not John, koma Luke. Should be Luke 1. Luke 1, verse 75. So this is Zechariah, I think. Is it Zechariah? Yes. Bambo ake a John nde akupereka, akunenera za purpose ya John. So verse 76 ya Luke 1: "And thou, child, shall be called the prophet of the Highest, for you shall go before the face of the Lord to prepare his ways, to give knowledge of salvation." And to his people by the remission of their sins. So this was the purpose ya John. And as we read mu Desire of Ages, for example, anaona kuti ife amene tikukhala nthawi yakumapeto, odikirira kapena ochita herald, okonza njira yakubwera kwachiwiri kwa Yesu Khristu, tili ngati a John a nthawi ino yakumapeto. So ana athu akuyenera aberekedwe ndi cholinga chimenechi, that akhale otsogolera njira ya Ambuye kuyikonza, akhale prophets of the Highest. Sitoti kuti adzakhala alaliki, aziyenda m'matchalichi kapena amapanga ma effort, koma in whatever business imene azapanga, asazayiwale purpose imeneyo. Akhale ndi purpose yoti apereke chipulumutso kwa anthu a Mulungu mwakukhululukidwa kwa machimo awo. Now, if you want a baby oti cholinga chake si ichichi, kulibe osakhala ndi mwana. Kusakhala ndi mwana, kumwamba ukhoza kupita. Kukhala ndi mwana, ukhoza kulephera kumwamba. Mwayi wanzama opasa ndi manja khasu lilipo ndikuutaya chifukwa choti unali ndi mwana, sulamuleye bwino. Nde, well, si bwino kukhala ndi mwana, I just really want to say so, koma ndi bwino kukhala ndi mwana. Ana amaphunzitsa munthu. Anthu ifeyo tikamakhala awiriwiri timazikonda. Okay, sitimadziwa kuti ndife odzikonda, sitimadziwa kuti tili ndi ma characteristic oyipa mpaka pamene tili ndi mwana. So mwana amapanga zachimwana, ndipo pofuna kumusamalira chani, zimatiphunzitsa kupanga chipatso cha mzimu chicha. Ndiye kubwino kukhala ndi mwana, muyesese ndithu mukhale ndi mwana. So ngati mulibe, mukhoza kukaita adopt. So now, chimene chimapangisa ma miscarriages, it can be impotence, infertility. So ndimafuna kaye ndichite define izizi ndisanalongosole. Ndikati miscarriage, ndikutanthauza kuti pathupi panalipo, munthu apita pachabe, a natural abortion. Ndikati impotence, sindiyankhula chichewa chake, koma it's failure to erect or ejaculate or to produce viable sperm. Ndikati frigidity, ndikutanthauza a lack of sexual interest. Ndikati infertility, ndikutanthauza inability to conceive, a male or a female akulephera kubereka. Wina wapamwambayo alibe chidwi, wina wapamwambayo akulephera, mwina ali kuzongotero. And ndikati sperm count, ndikutanthauza number of sperms released per given ejaculation. Now, anthu ena sakhala ndi, for example, anthu amene ali ndi diabetes, ndaonapo amene ali ndi diabetes amakhala ndi frigidity, that's kusakhala ndi chilakolako, something like that. So either it's ukhoza kukhala kuti ukudwala diabetes, nthenda ya mtima zimayambisa, ikhoza kukhala mwina a mechanical problem, ikhoza kukhala kwambiri makhala psychological, mwina kusafuna basi. For example, wayambana ndi partner wako, so you just don't want. Okay, so that's frigidity. Or mwina mmakulidwe anauzidwa munthu zoopsa, so amangoopa. Or it could be mwina it's a post trauma. For example, mwina mtsikana yemwe mwina ali zaka 5 anagwiridwapo, so that post trauma ikhoza kuchoseratu all the interest in sexual activity. Ikhoza kukhala mwina conflict or feeling ya betrayal, kuna kuti partner wangayi mwina is cheating on me, so I will no longer have sex with them. Okay, so but just lack of interest chifukwa cha feeling ya betrayal. So kwambiri it's psychological. Ndipo pachifukwa chimenecho ndiyofunika kuti ingochitidwa treat again psychologically. Tikachosa zina zija, for example ngati diabetes ndi zina zotero, nde kuti munthu achire ku diabetes iyo, kenaka abwerera bwinobwino. Koma ngati ili yoti mwina ndi Mavuto a m'banja, kaya ndi post trauma, kaya ndi fear, just going to the Bible and to discuss my issues and will be good. Mazira amathandiza for sexual interest. So ofuna kutenga ziralo litangoyikidwa kumene ndipo lisaphikidwe, alright? So ngotenga ziralo, kuliswanya, kulitakasa ndi kulimwa. That's what the person should do. Pofuna kuti likhale lisanunkhe, you can get grapefruit juice. So kulisakaniza ndi grapefruit juice ndi kumwa, and that's also remedy ya anemia ndi kusowa kwa vitamin B12. Grape juice plus zira longoyikidwa kumene, olive oil, pumpkin seeds, nthanga za maungu zimathandiza, ndi ma seeds ngati especially sesame, chitowe, imathandiza, mapeyala, ma nuts ndi wheat, but avoid meat. Nyama imachosa chilakolako. Again, ma herbs, wild yam yemoja ndimakamba chilazi kapena mpama o koko, ginseng South Africa amapezeka, ginkgo amapezeka, so you can buy. South Africa you can get amene amatcha Siberian ginseng. Spermatorrhea, pa anthu ena amene amavutika ndi kumango, okay, especially men amene amapeza kuti angozipangira, kumangoziyipisira, so that's spermatorrhea. Now amene amaziyipisira normally imakhala kuti, okay, so constantly sperm is being produced, but survival ya sperm imadalira, imafuna kuti ikhale pa a given temperature. Nde temperature ikakhala kuti ili severe, kuti kwatentha kwambiri, sperm dies. Ndiye it means nayo kuti anthu amene amavutika ndi spermatorrhea nthawi zambiri it's possible nayo kuti mwina amavala like tight pants or mwina ama, okay, koma tinadai kuti timawatenthesa, that's what I mean. And now ikakhala kuti sperm has died, then sperm is ejected. That's what it does. So nkona munthu amapeza kuti amankhala mangoziyipisira pafupi, or mwina mtulo. That's spermatorrhea. Chinanso ndi sexual stimulation. Mwina kuonera mafilimu kukhoza kupangisa kenaka kumakhala ndi maganizo amene, so kuzanso madwa spermatorrhea. So ikuyenera kuti ya zopangisa stimulate zo zichoke. Now mazira aja pamene ndachita avoid. Anthu amene amadya mazira amakhala amavutika kwambiri ndi spermatorrhea. So a diet should be a low protein diet free from use of eggs. It may prove beneficial. Impotence, amene so that's especially as bambo amene akulephera, so that's impotence. And ikuzokhala psychological, mwina chifukwa cha emotion or depression or mwina kuyambana ndi partner, or ikhozokhala physical. So ikakhala physical ndiye kuti ndi nerve damage, ikhozokhala nerve damage kapena poor circulation, ma nerves awonongeka. Ikhozokhala chifukwa cha nthenda ya mtima kapena atherosclerosis, kuti ma blood vessels iwa mwina apangisana kuti ma nerves akalephere kulandira chakudya chomokwanira. Tena akhala kuti tapanga za diabetes issue inakalilongosola bwino, alcoholism or diabetes kapena even excessive sexual intercourse imabweresa physical impotence. Anthu amene pano zimawavuta kuwafunsa moyo wawo, akuza kuti mbuyo sizimawavuta, amapangapanga. So that's what I mean. So excessive sexual intercourse imazabweresa impotence kusogolo. Poor circulation, okay, imene ndakamba ija, mwina atherosclerosis kapena varicose veins or drugs. Pali mankhwala ena amene amapangisa impotence, mankhwala a TB, ama ulcers, ma antidepressants, ma steroids, a poor diet komanso low sperm count. Azimayi ena, in terms of kubereka sopano, again ikhoza kukhala again psychological, ikhoza kukhalanso physical, mwina kapena say, for example, mwina azimayi kuti mwina anapita akapangisa D&C. D&C most of the times is damaging in terms of kuzabereka a next child. So ngati sinapangidwe bwino, ikhoza kuonongeratu. So it could be that which can cause also infertility. Now issue ya sperm count. During sexual intercourse, about 300 million sperm enter the vagina. Soon afterward, millions of them will either flow out of the vagina or die in its acidic environment. However, many survive because of the protective elements provided in the fluid surrounding them. Next, the sperm must pass through the cervix, an opening into the uterus. Usually, it remains tightly closed, but here the cervix is open for a few days while the woman ovulates. The sperm swim through the cervical mucus, which is thinned to a more watery consistency for easier passage. Once inside the cervix, the sperm continue swimming toward the uterus, though millions will die trying to make it through the mucus. Some sperm remain behind, caught in the folds of the cervix, but they may later continue the journey as a backup to the first group. Inside the uterus, muscular uterine contractions assist the sperm on their journey toward the egg. However, resident cells from the woman's immune system, mistaking the sperm for foreign invaders, destroy thousands more. Next, half the sperm head for the empty fallopian tube, while the other half swim toward the tube containing the unfertilized egg. Now, only a few thousand remain. Inside the fallopian tube, tiny cilia push the egg toward the uterus. To continue, the sperm must surge against this motion to reach the egg. Some sperm get trapped in the cilia and die. During this part of the journey, chemicals in the reproductive tract cause the membranes covering the heads of the sperm to change. As a result, the sperm become hyperactive, swimming harder and faster toward their destination. At long last, the sperm reach the egg. Only a few dozen of the original 300 million sperm remain. The egg is covered with a layer of cells called the corona radiata. The sperm must push through this layer to reach the outer layer of the egg, the zona pellucida. When sperm reach the zona pellucida, they attach to specialized sperm receptors on the surface, which triggers their acrosomes to release digestive enzymes, enabling the sperm to burrow into the layer. Inside the zona pellucida is a narrow, fluid-filled space just outside the egg cell membrane. The first sperm to make contact will fertilize the egg. After a perilous journey and against incredible odds, a single sperm attaches to the egg cell membrane. Within a few minutes, their outer membranes fuse and the egg pulls the sperm inside. This event causes changes in the egg membrane that prevent other sperm from attaching to it. Next, the egg releases chemicals that push other sperm away from the egg and create an impenetrable fertilization membrane. As the reaction spreads outward, the zona pellucida hardens, trapping any sperm unlucky enough to be caught inside. Outside the egg, sperm are no longer able to attach to the zona pellucida. Meanwhile, inside the egg, the tightly packed male genetic material spreads out. A new membrane forms around the genetic material, creating the male pronucleus. Inside, the genetic material reforms into 23 chromosomes. The female genetic material, awakened by the fusion of the sperm with the egg, finishes dividing, resulting in the female pronucleus, which also contains 23 chromosomes. As the male and female pronuclei form, spiderweb-like threads, called microtubules, pull them toward each other. The two sets of chromosomes join together, completing the process of fertilization. At this moment, a unique genetic code arises, instantly determining gender, hair color, eye color, and hundreds of other characteristics. This new single cell, the zygote, is the beginning of a new human being. And now the cilia in the fallopian tube gently sweep the zygote toward the uterus, where he or she will implant in the rich uterine lining, growing and maturing for the next 9 months until ready for birth. Per ejaculation, munthu wabwinobwino should produce 300 million on average sperms. That's for one ejaculation. Now, anthu amatha ma produce like 20 million sperm or 25 million sperm or 50 million sperm. If per ejaculation a man akuchita produce 50 million sperm, sangabereke. These 300 million per ejaculation amene afika kuti alowa mu uterus, fallopian tube. So uterus inachitidwa design munjira yoti izikana, mwina tikhoza kutero, the sperm. Just the acidity ya mu uterus imapha ma sperm ambiri. Mayendedwe, okay, iye imachita go this way, sperm imachita go against all odds. Ena amakoledwa mu cilia, ena amatani. So this is what they were showing. Ikamafika ona kuti fertilization yachitika, pomafika ona kuti akumana ndi ovum, pa 300 million amakhala saa mwina 200. So if it is 50 million sperms, they don't even reach the fallopian tube. That's what I mean. So kusabereka, from the man's side, 40%, this is a research, 40% ndi chifukwa cha low sperm count. And as years are going, sperm count is reducing for the whole population ya dziko lapansi. Sperm count is reducing. So go Mulungu atangolinyanyala dziko, anthu azasiya kubereka. Okay, so what causes low sperm count? So azibambo ambiri kusabereka can be low sperm count. Ndiye zoyambisa zake ndi zimenezi. Ikhozokhala excessive heat to the testes, and mene akulemba pamene kuti mwina 40 amakonda kusamba madzi otentha. Just kusamba madzi otenthako, nde basi tiyambe kusamba ozizira, kuothera mbawula, well, electric blankets kuno sikwenikweni, mowa, ma chemicals, coffee, and it has been shown now kuti mkaka umaita reduce kwambiri sperm count. Mafuta ophikira, acute illness pali, okay, ngati flu imayambisa a temporary reduction in sperm count, fever yomwe yatenga nthawi, low testosterone levels, for example, munthu oti mwina sakonda kudya seeds amakhala ndi low testosterone levels. Ma driver ndi anthu amene amagwira ntchito za mu office oti amakhala nthawi yayitali atangokhala, that also can increase low sperm count. Zovala zothina, overdose ya vitamin C ndi vitamin E, komanso sexual excess or multiple sex partners. Ndinewa chimodzi about ladies kuti amakhoza kukhala osabereka chifukwa cha multiple sexual partners. The body imachita produce immunity against zolowa. So it can be sperm, so imachita produce immunity. The problem with sperm ndiyoti, for ladies, ndiyoti sperm yo imakhalanso nayo ndi immunity yake. So ikakhala kuti yalowa mu chiberekero, the sperm imachita disarm muchaena, imalanda zida za nkhondo za uterus. So during this time imene every time pali sexual intercourse, there is a reduction in the immunity of the lady. Kotero kuti if you have, for example, a wound mu chiberekero ndikumakhala ndi sexual intercourse like every day, wound imeneyo sichira. Now if you go kuchipatala, achipatala akhoza kukuuza kuti uli ndi cancer. which is not cancer, but it's because sinapasidwe nthawi to heal, because the immunity is always suspended. All right. So when God says once in a week, He means it. There are good reasons for it. Now, then the uterus imafika pona kuti yazolowera kuti, okay, this type of sperm taiziwa, pakazangobweranso ina, okay, so isokonekeranso again, ndiye imayamba produce ma antibodies against sperm. Okay, so those antibodies against sperm, kutsogolo kwakho uzafuna kukwatiwa and might not get pregnant. So again, when God says one sexual partner, there are also health reasons for it. So how do we treat this problem ya infertility, frigidity, impotence? So tiyambe ndi men. Azibambo, choyambirira afunika kuchosa zoyambisazo: ma heaters, ma tights, foods, toxins, sexual excess, drugs ndi nthendayo. Kugona mu nthawi yake, kugwira ntchito mokwanira. For example, testosterone amachuluka if we work. Ukamakhala pa dzuwa and working, vitamin D is a precursor wa testosterone, and therefore you need to do that. A total vegetarian diet. Now, hydrotherapy. The hydrotherapy ndikukhala m'madzi. Okay, tisanayambe kukhala m'madzi, 30-minute cold bath for 2 weeks. So munthu uyu azilowa m'madzi ozizira kwa 30 minutes daily, 2 weeks. It will increase production ya sperm. It increases sperm genesis count. Number two, 14 days scrotal exposure, 30 minutes to a 150 watt bulb, followed by 14 days scrotal exposure to ice bag for 30 minutes. So mwina imene ndiovuta kuipanga, but what you can do, kugula gesi la 150 watts and then you expose yourself to the bulb for 30 minutes, kenaka ice bag 30 minutes. So it will also increase sperm genesis. And now yokhala, because ndinampasa wina ake, so it's the one imene ndimafuna kuikamba: sit flat in a bathtub. So m'bathtub muja miyendo iwongoke, munthu akhale at right angles, okay? Kukhala miyendo itawongoka, isapindidwe, koma akhale and madzi achite cover miyendo yonseyo bwinobwino. Sit flat in bathtub, water covering legs and thighs when flat. Temperature ya madziwo ikhale kuti yayamba ndi 30 degrees Celsius, nde akhale akuizizirisa to 18 degrees Celsius. So azikhalamo for 4 to 7 minutes, and ngati ali wonenepa, ndikuti akhalemobe for a longer time. So zimene azizipanga daily, it increases sperm count. Ma herbs amene amathandiza ndi omwe aja: garlic, ginseng, ginkgo, soya, licorice, garlic again, okay, yam, green pepper, white onion. For ladies, tichosenso zoyambisa. It can be mafuta ophikira, dairy imene ndanenera, mkaka umapangisa kwambiri, multiple sexual partners, ma contraceptives amapangisanso kukhala munthu infertile. Change your lifestyle to a healthier one. Environment ya the birth canal ikuyenera ikhale yoti kuzochita ensure kuti the sperm survive. So munthu akhala kuti on a cellular level ali acidic, ndiye kuti so the vaginal walls amakhala very acidic and amapha ma sperms, they can't pass through. Remove all tight clothing, tight waistbands, belts, tops, zimene zili zoti zili tight, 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 tight. Ensure kuti ma extremities ndophimbidwa bwino. Drink plenty of water to thin the uterine mucus. So kumamwa madzi okwanira. Dairies, zamkaka, zamchere, za sugar, za nyama, zonsezi zimaundanisa uterine mucus. Daily outdoor life and regular sleep, diet, work, imene tanenera kwa azibambo kuja. Hydrotherapy yake again, sit flat in a bathtub. So chomwemonso nayenso akhale m'madzi, madzi so achitidwe reduce from 30 degrees to 18 degrees, 4 to 7 minutes. Ngati ali oti oneneperako, ndoti akhoza kupanga ka 10 minutes or 12 minutes kupita patsogolo. And then another one, this one, there's one lady amene adayipanga and she got pregnant. Consecutive daily hot baths. So every day azisamba madzi owotcha for 5 days for 3 weeks. So ndikuti akhoza kuyamba Monday to Friday madzi otentha kwambiri, then masiku enawo azingosamba madzi osatentha, skipping 2 days between each week, and then otenthaso for 5 days and then skipping 2 days each week. Ma herbs ake ndi omwe aja. Alright, verse yotsiriza, 1 Petro 3 verse 7: "Momwemonso amuna inu, khalani nawo akazi anu monga mwa chidziwitso, ndi kuchitira mkazi ulemu monga chotengera chofowoka, monganso wolowa nyumba pamodzi wa chisomo cha moyo, kuti mapemphero anu angaletsedwe." We should dwell with our wives according to knowledge. Amen.